Kalau belum mancing di sini kurang bagus ya Mas? Oh mantap Mas. Siapa namanya? Hah? Siapa namanya? Mas Bobi. Ya, ini tak video ini. Jalan-jalan Mas nanti. Ya. Ini kata Mas Bobi saya harus ke mana Mas Bobi? Tombori. Sampuri. Tuh. Hanya untuk Sampuri. Oh Sambori. Di mana letaknya Mas? Tempat wisata masih di sini. Oh sana ya. Tuh lihat tuh, Bapak mau balik. Akan nggih. Assalamualaikum.